Herru, það er að byrja nýtt tímabil, hvernig leist þetta þig? Þetta leist bara mjög vel í mig, sko. Góðan hóp og góð stemning í liðinni og það er vel á þetta. Það er alveg svolítið breytingar, það vantar náttúrulega alveg heilt lið og þeir hafa dressur á milli manna. Hvernig líst þér á að vera ekki með ESU núna? Það er skemmtilega kannski fleiri lið til að keppa við, sko, en ég er ánægð með strákarna sem fengur frá ESU-inni tilbaka í Björnins, en ég sátti með það. Það eru komið heim strákarnir og bæst smá í mannskapinn. Og þessi leikur, hvað getur sagt okkur um þessa fyrstu tvær períodur? Það er 2-1 fyrir ykkur? Já, byrjum við kannski alveg nógu vel, sko, en sem við höfum verið að fara aðeins betur í þetta með tímanum, sko. En já, það er bara halda áfram núna, síðustu lokuna, takkana. Og þeir eru alltaf mikið strækari S-eringar heldur maður hefur séð á lengi, eða hvað er fyrst þér? Já, þeir eru alltaf búin að líka fá menn tilbaka sem fór í S-ina í gamla dag og þeir eru alltaf bara greitt á því líka, sko, meiri mannskap og svona þjættari liðin núna kannski. Þeir eru heldur bara, kannski þeir álínur eða eitthvað svona liðið, sko. Gangi ykkur vel við lokaleikruta. Takk.